Om Swastiastu. Inggih pamiarsa, sané mangkin titiang wénten ring Désa Warnasari. Jaji jangga pangrauh Ida Betara sané lunga saking Pura Luhur Batukaru. Sané mangkin kocap Ida Betara kasanakan ring Pura Puseh Rangaya. Malih jebos, kirang langkung jam 1 atau jam 1 pacang rauh ring Wanasari. Para warga samian sampun maraga antuk toya miwah boga sakadi sané kacingak ring ukur. Wénten toya, wénten semangka, miwah ajeng-ajengan sané tiosan. Bajang ring sang sané madué mobil, mangda diparkir di dalam rumah. Om Santi.